Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани Иры информацион рӕгъды абон студийы Часиаты Алинӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг хыгъд радта 2019 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Хыгъдон ӕмбырды хайад райстой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, парламенты депутаттӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев. Ӕмбырды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 2019 азы Цхинвалы районы администраци йӕ разылӕууӕг хӕстӕ скъуыддзаг кодта уавӕртӕм гӕсгӕ. Цалцӕггонд ӕрцыдысты районы медицинон объекттӕ, цалдӕр хъӕуы ифтонг ӕрцыд нуазыны донӕй. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой хъазӕн фӕзуӕттӕ, ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты культурон объекттӕ. Отремонтирован здание Тбилисской врачебной амбулатории, фельдшерские пункты села Сарабук, Бикар, Хетагурово. Силами ЖКХ района установлена детская площадка в село Хетагурово. Иумиаг сисгӕ Цхинвалы районы цалцӕггонд ӕрцыд дыууын километрӕй фылдӕр фӕндӕгтӕ, иуӕй-иу хъӕуты, уӕлдайдӕр та дӕрддзӕфдӕрты, уынгыл рухсытӕ нӕ уыд. Ацӕугӕ аз бантыст проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Скъуыддзаг ӕрцыд Гудзабары хъӕуы цӕрджыты проблемӕ. Хъӕуы арӕзт ӕрцыд канализаци. Районы ветеринарон службӕ азы дӕргъы арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй цӕрджыты фос бахизой алыхуызон низтӕй. 2019 азы Цхинвалы районы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ активон хайад истой республикӕйы ӕппӕт мадзӕлтты дӕр. Отдел по делам молодежи проводит определенную работу с подрастающим поколением. Свою работу отдел проводит по заранее составленному плану. Проводились календарные праздничные мероприятия. Цхинвалы районы цӕры 8379 адӕймаджы, уыдонӕй 588 пенсиисджытӕ ӕмӕ 369 та бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Уыдон се ппӕт дӕр исынц, льготӕтӕм гӕсгӕ сӕм цы фӕрӕзтӕ ӕмбӕлы, уыдон. Пухаты Эрик ӕвӕрццаг нысан радта ацӕугӕ азы Цхинвалы районы администрацийы архайдӕн. Той работой, которую он проводит за вот этот период, что он возглавляет район. Морозинов бирӕ, конечно, и все проблемы мы решаем постоянно связаны с тем и решаем именно те проблемы, которые стоят и перед главой района, и перед главами сельских администраций. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл лӕмбынӕг хыгъд бавдыстой районы администрацийы цур культурӕйы, ахуырады, фӕсивӕдон политикӕ, спорты ӕмӕ ма ӕндӕр хайӕдты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы кусджытӕ. Уый цытӕн сын арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. Арфӕйы дзырдӕуы. Сымах дзуапп дӕттут барадхъахъхъӕнӕг органты архайды иууыл ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнӕн уголовон ӕфхӕрд ӕххӕст кӕнынӕн. Уыимӕ иумӕ ма сымах бӕрндзинад хӕссут, куыд ӕфхӕрд ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма фыдракӕнд саразыны хъуыддаджы кӕй азымджын кӕнынц, кӕнӕ зӕрдӕхсайгӕ чи у, уыцы гоймӕгты бартӕ, сӕрибардзинад ӕмӕ законон интерестӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл дӕр. Ныфс мӕ ис, мах дарддӕр дӕр кӕй ӕххӕст кӕндзыстут закъон ӕмӕ уӕ службӕйы хӕстӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, сабырад, бинонты амонд ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕм информацион рауагъд. Фӕстаг рӕстӕджы нӕм кӕд мит арӕх нӕ фӕуары, уӕддӕр ӕмбӕлон службӕтӕ цӕттӕ вӕййынц митуарды фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынмӕ. Горӕты уынгтӕ ӕмӕ республикӕйы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цы уавӕры сты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Знон фӕссихорӕй уарын райдыдта мит, уымӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзтадон комбинаты кусджытӕн дӕр сӕ куыст абон райдыдта сӕумӕрайсомӕй. Цалынмӕ адӕмӕн сӕ куыстытӕм цӕуыны рӕстӕг цыд, уӕдмӕ тротуартӕ сыгъдӕг кодтой митӕй. Уымӕй уӕлдай ма уынгтыл калынц реагенттӕ дӕр. Горӕты кӕд мит тагъддӕр атайы, уӕд хъӕуты та уавӕр вӕййы уӕззаудӕр. Куыд нӕ республикӕйы иннӕ районты, афтӕ Цхинвалы районы дӕр ӕруарыд бирӕ мит. Сӕумӕрайсомӕй митхафӕн техникӕ рахызт фӕндагмӕ хафийӕ митӕй, цӕмӕй ма быра, ӕмӕ афтӕмӕй транспорт дӕр цӕудзӕн ӕдӕрсгӕйӕ. Цхинвалы районы мит руары дыууын сантиметры онг. Нырма дӕр кӕй уары, уый фӕстиуӕгӕн техникӕ алы хъӕумӕ нӕ хизы, фӕлӕ районы къухдариуӕгад архайы, цӕмӕй цӕрджытӕ ма фӕтыхсой. Мӕхӕдӕг ӕй куд федтат, галуанти нин не схызти, мӕ фӕстӕмӕ раздӕхти. Мӕнӕ ин монастырь ссӕудзи, мӕ уӕлйӕбӕл мӕ рацӕудзи ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Алы хатт дӕр радзурун байдагъ хъӕуон администрациты хистӕртӕн, куыддӕр ныззӕгъынц, афтӕ нӕ техникосты цӕттӕ ма ӕрвитын байдагъ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Дзауы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады мидхафӕн техникӕ дӕр кусы фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕныныл. Иууыл фылдӕр мит руарыд Эдес, Рук ӕмӕ Хъемултайы. Цӕгат Ирыстоны гидрометеорологийы службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй мит уардзӕн цалдӕр боны ӕмӕ тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй дӕр. Ахӕм боныгъӕдты та иууыл сӕйрагдӕр у адӕймаджы ӕдасдзинад ӕмӕ хорз аид фӕндагыл цӕуынвӕнд чи кӕны, уыдон сӕ балц куы фӕфӕстӕдӕр кӕниккой. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ кӕд мит уары, уӕддӕр фӕндаг ӕхгӕд нӕу. Мит фылдӕр уары Хуссар Ирыстоны рдыгӕй. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм боныгъӕдтӕ уыдзысты дыууӕ боны дӕргъы. Фӕлӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрад уӕддӕр ӕмбӕстӕгты фӕдзӕхсы, хӕхтыл зӕйтӕй рацӕуынӕй тас кӕй у, уый фӕдыл. Сывӕллӕтты рынчындоны абон ӕмныхас кӕнын уагътой тагъд ӕххуысы службӕ ӕмӕ цы ног рӕвдауӕндон бакодтой, уырдӕм куыстмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Медицинон хотимӕ чи ныхас кодта ӕмӕ сӕ куыстмӕ цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ исдзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ахӕм ӕмныхас кӕныны фыццаг хатт уагъд нӕ цӕуы куыстмӕ исыны рӕстӕджы. Ацы хъуыдыйы хъӕппӕрис ӕвдыст цӕуы ӕнӕниздзинады ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕй, уымӕн ӕмӕ медицинон хойы куыстмӕ бирӕты фӕнды бацӕуын, фӕлӕ горӕты медицинон уагдӕтты уыйас сӕрибар бынӕттӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕмныхас кӕныны рӕстӕджы рабӕрӕг вӕййынц иууыл цӕттӕдӕртӕн сӕ зонындзинӕдтӕ. Такие собеседования, они необходимы, потому что каждый человек, который идет работать в медицину, должен сам, во-первых, оценивать свои знания, свои возможности, и потом мы тоже должны, конечно, знать, кто у нас работает и как справляется со своими поставленными задачами. Конечно, в каждом медицинском учреждении свои требования. Соответственно, на станции скорой помощи одни требования, а медсестра детского сада должна выполнять другие требования, у нее другие обязанности. И согласно этому, конечно, и подбираются у нас вопросы. Ӕмныхас кӕныны хайад райстой ӕнӕниздзинады ӕмӕ социалон райрӕзты министрады минӕвӕрттӕ, республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Кокойты Маирбег ӕмӕ йӕ хӕдивджытӕ, рынчындоны хайӕдты сӕргълӕуджытӕ, афтӕ ма президенты администрацийы ӕмӕ хицауады аппараты минӕвӕрттӕ. Конкурсантты зонындзинӕдтӕ бӕрӕг цыдысты билеттӕм гӕсгӕ ӕмӕ сын нысӕнттӕ та ӕвӕрдтой фондзбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Фыццаг рады сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой тагъд ӕххуысы службӕйы диспетчеры бынатмӕ медицинон хотӕ, уырдӕм уыдысты ӕртӕйӕ, фӕлӕ дзы хайад райстой дыууӕйӕ. Фӕлварӕны фӕстӕ ацы бынатмӕ ист ӕрцыд Танделаты Заринӕ. Мах гыццыл горӕты ӕвӕццӕгӕн бӕрӕггӕнӕнтимӕ хъӕуы уый тыххӕй ӕмӕ джы бынӕттӕ уыйас нӕ вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвӕццӕгӕн ис сбӕрӕг кӕнын зонындзинӕдтӕ тестированимӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ джы бадӕнчы алкӕсы специалист дӕр бады ӕмӕ дӕм алчидӕр йӕхи фарста дӕтты, цы куыст кӕны, уыцы куыстӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм системӕйы фӕрцы куыстмӕ иссӕудзысты ӕрмӕстдӕр сӕ зонындзинӕдтӕм ӕмӕ профессионалон миниуджытӕм гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕм бынтондӕр нӕй куысты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ медицинон кусӕгӕн та йӕ фыццаг домӕн у куыд зонындзинӕдтӕ, афтӕ ма фӕлтӕрддзинад дӕр. Хорз уаид ӕмӕ ма хъӕуты цы медицинон хотӕ кусы, уыдонӕн дӕр куы уадзиккой ахӕм фӕлварӕнтӕ, уӕд адӕмы сулӕфиккой туджы лхъывдады барын, рӕстмӕ чи нӕ зоны, ахӕм мидхотӕй дӕр. Битеты Иринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Райсом 14 февралы алӕвӕрдӕй изӕр хорз Ирыстоны студийы уазӕг уыдзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгий. Комкоммӕ эфиры уый дзуаппытӕ ратдзӕн алӕвӕрды уазӕг Дзуццаты Тамерланы ӕмӕ ма телеуынынадмӕ кӕсыты фарстытӕн дӕр. Фарстытӕ раттыны фадат уыдзӕн комкоммӕ эфиры рӕстӕджы мӕнӕ ахӕм номыртӕм бадзургӕ: 8 929 808 8 10. Комкоммӕ эфир райдайдзӕн изӕры 9 сахатыл. Ахӕм уыдысты боны ӕртӕ сахатмӕ нӕ ног хабӕртты информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ галигӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.